Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv npaj tau ib qho uas nws tseem ceeb kawg nkaus li thiab na, uas coj los share rau peb sawv daws tau kawm nyob rau saum tshooj huab tshooj cua. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov tub lag tub luam na. Nej yuav tsum tau los saib thiab seb nws ho muaj txiaj ntsig mus li cas rau nej. Ua ntej ntawd yog leej twg tsis tau kos subscribe rau kuv los kuj los pab kos subscribe rau kuv yom, kom kuv muaj kam leej cai qhia mus tom ntej. Yog li ntawd hnub no kuv npaj tau lub qhov li ntawm no yom, qhia saib kev mus ua luam yom, seb mus ua luam tau luam tsis tau luam yom. Yog li ntawd peb los mus sib cog saib ua ke nyob nram qab no tias nws muaj vib thim saib li cas yom, uas yog yus mus ua luam na yom. Ok, peb los mus saib ua ke, xws li nyob rau ntawm no yom, kuv muaj lub qhov yom, kev mus ua luam yom. Yog li peb los nyeem qhov kas tij kas los yog qhov thij xov ntawm no, peb ua raws li ntawm no na. Xws li qhov thij xov yom, kuv yuav hais no yom, ua ntej nej yuav mus ua luam yom, yuav yog ua luam dab tsi los tau na, yog nej xav paub tias nej ua tau luam los poob luam ntawd, yog nej muab, ces nej muab na yom, yog nej muab hnub vas thij yom, hnub vas thij nej yuav mus ua luam ntawd coj los npuaj rau nej lub hnub yug yom, coj los npuaj seb nej muaj tsawg xyoo lawm ntawd yom. Ces tas ntawd coj los mus khum rau peb, tawm los li cas ntawd coj los ham rau xya, tom qab ntawd yog xej yom, tom qab ntawd yog xej, nws nyob rau sab qab no na. Ces kuv lam tib npais yom, txawm tias nej mus ua luam dab tsi los xij na, yuav mus ua luam muag khoom, muag ris muag tsho, muag paj ntaub, muag dib muag txiv, paj txiv dab tsi los xij, nej yuav tsum, nej los mus ua li kuv qhia ntawm no yom. Nej muab hnub vas thij nej yuav mus ntawd coj los npuaj rau nej lub hnub yug, tas ntawd coj los khum rau peb ces ham rau xya yog xej li cas ces peb los mus saib tias yog cov mloog xej ntawd nws muaj phom li cas yom, nyob rau qab no. Peb los mus saib ua ke nyob no. Yog tias zoo li thij xov yom, yog tias yog xej na yom, yog tias xej ib no mas yuav ua tau luam zoo heev no na. Nyob rau thij xov yom, qhov no mas tsis yog tias thij xov kuv xav ees na, no yog sawv daws yeej siv los mus ntev lawm yom. Ces kuv thiaj xav tias kuv thim koj los muab rau peb, los qhia rau peb siv nyob rau saum tshooj huab tshooj cua ua kev lom zem nruab hnub nruab hmo na. Yog twg xav paub hais tias ho muaj txiaj ntsig los kuv coj mus ua rau. Kas xej thwm mas yeej xej thwm tiag tiag na. Qhov no yog xej ib ces ua tau luam zoo heev, ho yog xej ob no ces sij hawm mus txog tej yam kev yuav muaj teeb meem no na. Tej qhov no yog tias xej ob lawm no mas mus los kuj zoo thiab tab sis xyuam xim thiab kuj nws yuav muaj teeb meem no, teeb meem dab tsi los kuj tsis paub vim tias yeej muaj teeb meem ntau yam. Tej zaum kuj yuav muaj neeg phem los tham lais yus, los yog yuav muaj tsheb rov toj thiab ub no na. Ho yog xej peb no ces mus ua luam tsuas muaj yeej xwb no. Ua luam mas yeej tsis poob peev li no na, yog xej peb no yeej tau xwb no. Ho yog tias xej plaub no, yog tias xej plaub ces ceev faj tsam muaj tsiaj nyaum tom yom. Yog tias xej plaub ces hnub koj yuav mus ua luam ntawd ces mus no ces ua zoo xyuam xim tsam tias yuav muaj tsiaj ua phem rau yus no na, xws li yuav muaj aub tom los yog muaj nab tom tej no na, ces yuav tau ceev faj, ceev faj tiag tiag na qhov no. Ho yog tias xej tsib thiab rau no ces ua luam kuj tau zoo thiab no. Yog tias xej tsib thiab rau kuj tau zoo thiab no yog muaj qhuam mais yog kuj tsis poob peev yom, kuj tau peev thiab tab sis mas yuav kom zoo npaum li xej qhov ib saum no mas tsis zoo npaum tab sis mas yeej tsis poob peev, yeej tau qhov peev los thiab yeej kam nplais me ntsis yom, tab sis yuav kom tau kiag mas tsis tau na. Ho yog tias xej xum no ces tsis tsim nyog mus yom, txhob mus zoo dua. Xws li yog koj hnub koj mus ntawd koj coj los ua ntawd, xej xum no ces tsis txhob mus, mus ces yeej kawg ntsib quav hmab quav dais xwb yom, xws li yeej kawg ntsib xau xwb na. Yog tias caij tsheb mus tsheb tsis rov toj los yog ntshe yeej yuav muaj neeg phem neeg tsis zoo ua rau yus tsis zoo na yom. Ces yog xej xum ces txhob mus zoo dua na. Yuav tseg hnub ntawd kiag nyob tsis txhob mus, tso rau hnub qab los yog ib ob hnub tom qab no mam li mus no na. Zoo li no yom. Ces kev saib kev mus luam ces nws xej ces xej li no na, ces nws muaj vib thim hais no yom. Ces yog li ntawd txhais rau qhov tsis pub ntev ntev, kuv kuj tsis xav nkev lub sij hawm thiab kuv nrawm nrawm thiab kuv nyob nyob xwb na. Yog tiam sis nkag siab kuj view mus view los saib ua yom. Yog li ntawd peb los mus saib tus ya, kuv kuj muaj ib qho tus ya nyob rau qab no yom, xws li nyob rau ntawm no yom. Xws li kuv los tua ya kev mus ua luam yom, kuv tua ya Tub Lwm yom, Tub Lwm yuav mus ua luam na, hais tias Tub Lwm mus ua luam tau los tsis tau yom. Xws li kuv muab qhov tua ya ntawd yom, Tub Lwm muaj hnub nyoog yog 25 xyoos. Muaj ib hnub Tub Lwm npaj yuav mus ua luam nyob rau kev deb, hnub ntawd yog hnub tim 23 yom, uas yog hnub vas thib 23. Yog li ntawd los saib seb Tub Luam mus ua luam puas tau luam yom. Zoo li kab tib kas uas yog thib xib tim saud yom, peb muab lub hnub nyoog yom, Tub Lwm muaj yog 25 xyoos yom, hnub coj los npuaj rau hnub vas thib mus yom, hnub vas thib Tub Lwm mus yog hnub vas thib 23 yom, coj los 25 uas yog hnub nyoog coj los npuaj rau 23, hnub vas thib 23 no thawj yog 48. Ces tag ntawd coj los khu rau peb no na, coj npuaj tas coj los khu rau peb ces tawm 144. Ces tom qab ntawd coj los ham rau xya no, coj los ham rau xya ces tawm 20 yom. 20 no mas tsis muaj nyob rau lej xiaj na, no mas tsis tau xiaj na. Ces koj muab 20 no, ces koj muab 20 no muaj lej ob lej xoom yom, ces koj los mus ua ib tiag ntxiv muab lej ob npuaj rau lej xoom ces tawm ob yom, ob li qub na. Yog tawm ob no ces peb los saib tias cov xiaj no, xiaj ob no yog hais li cas yom. Xws li xiaj ob no ces nws hais tias yog sij hawm mus txog tej yam kev yuav muaj teeb meem no na. Yog xiaj ob ces hnub no Tub Lwm tsis khuam yuav mus na, nws tsum liaj mus rau hnub tshiab yom, hnub no mus tej yam kev yuav muaj teeb meem xws li yuav muaj tog tsheb to los yog yuav muaj tsheb nkag qab ke tej no na, los yog muaj neeg phem ua rau yus na, ces tsis nyob mus yom, muab liaj rau hnub tshiab uas yog hnub 24 rau mam li mus, ces nws yuav zoo dua yom. Yog li ntawd kev xav kev mus ua luam ces nws muaj li no xwb yom. Yog tiam sis nkag siab no los kuj comment rau kuv, kuj xov tooj rau kuv yom, kuv mam li qhia meej meej rau nej tias kev ua li no yog kuv dag xwb los yog kuv tiag na. Tej no nws yog tiag tiag na, nws tsis yog tias kuv xev kuv muab coj los ua rau peb kawm na, nws yog tiag tiag. Kuv yeej muab tau eb kas xas los eeb ees tias nws yog tiag tiag kuv thiaj muab coj los qhia rau saum tshooj ub tshooj cua no rau peb sawv daws tau kawm tau paub. Yog li ntawd kev saib kev mus ua luam kuj tag li no xwb yom, nej tiam sis nkag siab los kuj ho noog tau. Yog li ntawd los txog no kuj tau xaus li no yom. Thov ua nej sawv daws tsaug ib zaug uas nej tau tiv tam los txog thaum kawg no. Ntawd ua nej sawv daws tsaug ntau, thiab ib zaug ntxiv yog twb tsis tau kos tiv tam rau kuv los kuj pab kos tiv tam rau kuv yom, kom kuv muaj kam lees cai uas mus rau tom ntej thiab muaj kev tshawb fawb mus tom ntej coj los mus rau peb sawv daws kawm, sawv daws paub rau saum tshooj ub tshooj cua, rau saum YouTube, Facebook yom. Yog li ntawd ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua lwm daim clip video tshiab.